Ate Surambi. Nanta jamu ate surambi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rami urang di tengah pasa, nampak si upiak membali bare. Basobok baliak kita pemirsa, di nagari Saok Lawe. Apa kabar pemirsa setia TVRI dimanapun Anda berada? Senang sekali kita berjumpa lagi dalam program acara Randai. Kisah Randai kali ini akan mengangkat cerita tentang Panglima Gaga Jo Reno Nilam. Reno Nilam adalah seorang anak yatim piatu yang tinggal di kampung bersama mamanya, yaitu Ciek Menan. Karena Ciek Menan memiliki hutang yang sangat banyak dan dia berniat menjodohkan Reno Nilam kepada Panglima Gaga. Namun Reno Nilam menolak keinginan tersebut. Nah pemirsa, bagaimanakah kelanjutan alur ceritanya? Mari kita saksikan persembahan dari grup Randai Talago Parayunan, Nagari Saok Lawe, Kecamatan Kubuang, Kabupaten Solo. Selamat menyaksikan. Anaklah orang adur kandangai talang bataga pandai basanggo adur kandangai lali petigo adur kandangai lali petigo. Ada kandangan panonton kita ada kandangan panonton kita ada kandangan panonton kita. Assalamualaikum pamuka katu. Coba bismillah katu dimulai. Salam jo sambah disampaikan. Bagai awal pamulai katu. Sifat tanurun yang pandahuluan. Salam tongju sanak saudara. Kaganti bajawek tangan. Dari awal sampai akhir. Kau aja kilaf sifat gitu. Nak jan binaso papan de ukie. Bari maaf badan ambo. Mangkoknya ambo kamar ambah. Nak tarang jalan kamu haro. Mangkoknya ambo kamar ambah. Gitu basalu tujung tu. Nenek mama nan gadang basa batuah. Jadi pandai. Bari pagah dalam kampung. Alim ulamo. Suluh bendang di nagari. Bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang. Silang si pangka. Karajo nan bapokok. Rang sumando. Ipa bisan. Sarat tudun sana kasadonyo. Kami dari grup Randai Talago Parayunan. Nan bahas sasaran di sawah kandi. Dalam jorong bungo Tanjung. Dalam nagari Saok Lawe. Kapa gurito dari tengah. Si potong namo nang kodohnya. Kaba curito nan didanga. Bohong urang kami tak satu. Nan takaba Panglima Gaga. Dua je putih Reno Nilam. Bak ibarat katu urang sana. Atai-atai si bungo atai. Lah kambang bungo si tawa. Walaupun tak cacah canggui ke lantai. Namun manusia bersifat gawa. Maklumlah kami anak Randai. Umur nan balun setahun jaguang. Darah nan balun setampuk pinang. Aka balun pengalaman kurang. Tunjuk ajari malah dek mama. Cikok dirantang namanya panjang. Elok dipunta anaknya singkek. Singkek jam dia kapal gunung. Samulo kaki kamalangkah.
Samulo tangan kamangirai. Jo dendang di erak sambah. Dan donyo randai kakami mulai. Banda orang kami banda na orang tanah kota banda na orang tanah Kaba orang kami kalau badu to kami tak satu kalau badu to kami tak Adik denai sireno lilam. Jare sama tu pameman hati. Kamari adik. Aduh. Undangan kaden. Pulang masa. Ondeh tuan bujang bagantong, tasirok darah di dado, tapacak paluah di kaniang. Apu kok sabab karanonyo? Mangkonyo tuan datang kamari. Dek tuan tolong jalekan, pulang maklum kepakai tuan. Manulah nilam janyo denai. Mangkoknyo denai datang kamari. Dek buruk untung para saya. Danga dek nilam karena. Puyuh jopunai sadang tabang. Mati ditembak. Kadang. Tak kicuh denai di galanggang. Ayam tiga kali. Pulang malu. Ondeh tuan bujang bagantong, usah tuan bakat toba itu. Jawah taibo hati nilam, usah manyinde acara itu. Muka su tuan nenek maklumi. Lapeh nandari bukit tinggi, andak manjalang padang kadui. Di sinan balabuh kapal tabang. Kasih tuan lah nenek uji, bak cando akun di aterungkui. Datang paneh bagasu hilang, pulang maklum kepakai tuan. Manulah nilam gading nan jompang. Rupo nan elok kapaminan. Limpapeh umah nan gadang. Sumara anjuang paranginan. Nyo bulan nan tarang. Nyo bintang nan gani. Nyo nilam nan sayang. Nyo denai nan kasih. Nak dua pantun sairiang nalam. Danga dek nilam sabuah kami. Ayam kulit rambayan taduang. Iku manjelo masuk padi. Ambil tampurung bari makan. 7 kampung dalam nagari. Nilam surang tapatan hati. Nalai kuliah dan haramkan. Pulang maklum kebakar. Kurang gadui ke bukit tinggi. Hari nasadang kukuah duo. Mamba ubaki do karanjang. Dari ujung rambut ke ujung kaki. Indah ado nan punyo. Kasih denai ke tuan surang. Pulang maklum ke bakal tuan. Toko kumangu di padang panjang. Nan punyu
urang payung. Urang membali tiap hari. Jika nyonilam sabana sayang, tumpangkan denai dalam sanggu. Boleh dibawa ke Manupai. Pulang maklum bagi Padi si jirak jintan, padi si pulik elok ke tampang. Jika itu tuan katakan, jubulu mato tuan dan baduang, pulang maklum ke bagai tuan. Manolah nilam janyo denai. Mandanga katu nambah kia. Sanang rasanya hati denai. Sajuk dalam pemikiran. Tapi wakatu iko kini nilam. Denai nak adu nantakan. Dek nilam tolong simakkan. Kuliah nak jaleh baritoni. Denai nan dapet kabar angin. Kabar nan datang dari jauh. Bak rasu nilam lah batunangan. Dia orang kayu dalam nagari. Nan banamu pangimu gagal. Pulang maklum kebagai nilam. Ondeh tuan bujang baganto, usah tuan bakato baik. Jawat taibo hati nilam, usah menyendek cari. Muka sui tuan dan emak. Pulang maklum ke bagai tuan. Manolah nilam janyo denai. Kok iyo kabanan baiti. Denai nan indah kamangan. Di badan denai nilam kan tahu. Iko basu bak pantun orang nilam. Rumah gadang di lubuak diri. Dulu rancak nilam rabu. Nasi sapantun biruak diri. Pulau tampak pandai yang patut. Tapi samantan pun bak itu nilam. Kayu gadang di singkarak. Tampik balik ruang hujan depannya. Ureknya katampik baselo-selo. Nilam sapantun buruang merah. Kadiam disangka ameh. Janji jemurai takkan ada. Udah malu. Ondeh tuan bujang baganto, iyo puluh bak pantun orang. Walau baraki batang pisang, walau upiah jadi sampan. Asalai sampai ke Subarang, walau basapuang ombak juga lombang. Walau bacarai nyawa jo badan. Cinta nilam katuan surang, indak na lain kan nilam kana. Pulang maklum ke bagai tuan. Manolah nilam janyo denai. Mandang ngarun diangan dan nilam. Sanang rasanya hati denai. Sajuk dalam pemikiran. Kini bak itu malah lain. Samin taruh hari lai alum paneh bana. Samin taruh hari lai alum garang bana. Ambo nak pai manyabi upi. Ambo bajalan.